Guys, baha na naman oh. Kunting ulan lang, baha na naman yung ating ilog. Oh, grabe. Yung tingnan natin doon. Grabe oh. Baha. Yun. Tingnan natin. Umulan kasi kaya na ngayon, mga alas 3 eh. So yun. Yun oh. Ang lalim na oh. Oo, yun. Paso. Yun, may kahoy na malaki doon oh. So yan oh. Yan. Yung balon natin dito naapawan. Grabe oh. Ang lakas guys oh. Grabe. Uy. Yan oh. Lakas. Yun.